Number 8 Hamren constituency pen MAC kilik kehai Mongol Sing Timung pen kehai amei kangni. Langting arong along irrigation headwork kanghanglap lapen kevaklap ajok lang sangse. 58 angdeng KSA amahang kethek arni katalon. Kardom, neli Karbi Abirta Thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik along number 8 Hamren constituency pen kilik kehaidun MAC Mongol Sing Timung pen Jakhong niphai 20 arni Tilihor Indoor Stadium along kehai amei kepidopon. Pinpurmi kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik aphan along along vote kerek amei kepidopon ahut vote kelong ke-ongnei a-booth committee atum aphan tangka lapen Kolkata blouse kepi pajirponji pu alamchak ateng pen vote kelong ke-ongnei booth committee atum aphan pi pajirpon pusi KAT News Channel apherangke Biren Enghi pen birta nangpale. BJP asong japo mate Hamren constituency pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kehaidun MAC Mongol Sing Timung pen vote kerek amei kepidopon ahut lamchak kachipipon ateng pen nong-e kepi pajirponlo. Kechengsi mate vote kelong ke-ongnei arsong booth committee atum aphan tangka sika lakh 1 lapen pak 250 Kolkata blouse ronpon. Adunthu Phongjangre booth committee atum aphan tangka sika 50,000 lapen pak 150 Kolkata blouse pajirpon. Lapen ingdeng kethom anong-e lake Nij Rongkhang booth committee atum henlo. Alanglitum aphan ta tangka sika 30,000 lapen Kolkata blouse pak 150 an pajirpon. Lapen anparta kehai amei kepidopon ahut kadokave BJP arat atum pen Tamari Chorapsarji aphan tangka sika 20,000 an pajirpon. MAC Mongol Sing Timung pen EM arpu kelongdunji aphan pinpur arlo ta kepajirpon pusi birta longdun. Bokajan Sub Division angkang Hanjanglangso Langting arong along kedo irrigation alangte heno laplo pusi Hanjanglangso arat atum kaningje abirta KAT News Channel apherangke Anon Terang pen birta nangpale. Hanjanglangso Langting arong malom aphan panongsi isi irrigation headwork selam pilo. Bonta arjir keding klui pen ave kerui thu kaselam kave ajok vak-et inghang-etlo. Lapen kangramso ajok nonke thangnat akam pipedetlo. Non neli kedo ke Bokajan Sub Division angkang 22 nong Sarupathar MAC constituency Hanjanglangso Langting arong along. Pini puthot isi nelitum kethek ponlong lake irrigation alangteng amo kevangve. Dak Langting arong along isi headwork pu hidi sai chotiki atum aphan isi irrigation pen kepathik labangso headwork do. Bonsitame labangso headwork amo vangvedet asonsi pini puthot nelitum thek ponlong. Pi apot ma lake non malom la-an arve kejang bonsitame labangso irrigation pen jisu lang kethopon, labangso lang kethopon avarsai kavedet kangramso pen ajok kaheno dak pen ajok thang amo ta vangvedet ajoksi la nelitum kedo labangso ahidi non soke apor an sitame labangso ahidi lang avedet lasonsi thek ponlo. Lasi lahaihui kadokave labangso kedo ahavar atum kesung keboi alam nelitum KAT News apherangke aphan nangchethan pon. Alanglitum pen kipu abangke irrigation atum pen lahai arve mane ave kerui kavedet ajok mate repairing kavedet pen ajoksi lapuson cheplanglo pusi alanglitum pen ningje. Lasi non kachari BJP asorkar atum puthot labangso irrigation la Hanjanglangso irrigation alangteng puthot lang ponthu pen labangso ave kerui keselam ponji aphansi dak arat atum choningri. Bokajan pen neli Anon Terang, KAT News. Non malom hidi asai katiki mate sok ke-e apor ahut anta penang an hidi along ke lang kavedet pen ajok non anta sok ke-e longledetlo. Arve ta janglo seta lahai non kepaklang pon adim amokha adim abangke lang sangse si kreng ang asonlo. Adunghet irrigation alangteng do seta rat atum ale longledetlo. Lasi non akimi kangni BJP gov atum lahai kelang chari pon thura ave kerui kaselam pi thuji aphansi hadak kedo non kesung kepho arat atum ningje rinti. Jakhong niphai 21 arni KSA Inglongpho asai hem along 58 angdeng KSA amahang kethek arni mate Student Day arni katalon. Ingdeng 58 KSA amahang kethek arni katalon pon ajaimek ateng pen adap porphai 10 apor pen KSA tiripi amaiphu Bijoy Bey arideng pensi lama kepangjar asai dengponlo. Bangso lama kepangjar asai along rapkong chunbang Thangsing Timung pensi lama kepangjar along cherapdunlo. Lama pangjardet pen karlitang atum aphan kachikimo asai padopon. Kachikimo asai along KSA tiripi akong chunbang Moniram Tokbi ahin pensi jaiponlo. Lapen kedo-an ajaimek ke arni kangsam apor pen padopon thuji pusi birta longdun. Diphu Circuit House along Jakhong niphai 20 arni kevangji Paipai niphai 15 arni mate Bharat Swadhin kelong arni katalonji aphan isi bidi sore chepachoi amei kepidopon. ADC Junmoni Sonowal chepahemphi amei along Bharat kejok arni mate 15 August katalonji aphan kachetong sar saikam saiphumar pen bidi sore chepachoipon. Non adihu ta Diphu Govt Boys pathu aklam alongsi kejok arni talonponji pusi ADC Sonowal mei along saiphumar aphan than pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut ballot paper kapanahok pen kapajok polling saiphumar aphan 15 August katalon ahut nong-e pi pajirponji puta alangli mei along pachetakponthu. Birta abangke lapu-an si kangtonpon-iklo, lang-ikbom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.